ווייסן אז די אור פון ר' שמעון איז געקומען נאך די חורבן בית שני, אייבערשטער האט אויסגעשטעלט די סדר הבריאה אז די אייבערשטער איז שותל צדיקים בכל דור ודור, די אייבערשטער האט שוין געוויזן פאר אדם הראשון ווי אזוי ס'וועט אויסקוקן אלע דורות, און די אייבערשטער האט אויסגע'חשבונ'ט א מהלך אז די נשמת ר' שמעון און די אור פון ר' שמעון וועט קומען אין די זמן נאך חורבן בית שני, און ס'איז א עס ווערט אסאך אפגעלערנט אין די ספרים אז דאס איז געווען א אור לאור די חושך וואס וועט זיין אויף די וועלט, האט דער אייבערשטער געברענגט א צדיק וואס וועט קענען מאיר זיין די אלע פחותים'דיגע נשמות און אלע פחותים'דיגע מצבים, פאר דעם איז דער צדיק געקומען פאר דעם דור, און אזוי ווי אלע אנדערע צדיקים שטעלט אויס דער אייבערשטער מיט א חשבון אז יעדע דור דארף האבן א צדיק וואס איז וואס דער דור דארף האבן, איז רבי שמעון'ס אור איז געווען פאר די גאנצע זמן פון חורבן בית שני. אבער ס'איז דא דא א אינטערעסאנטע נקודה, שטייט אין זוהר הקדוש אז די דורו של רבי שמעון איז געווען אזוי ליכטיג אזוי זכאי, אז פון קבלת התורה איז נישט געווען אזא דור וואס איז געווען אזוי זכאי אזוי ווי די דור פון ר' שמעון. איז דא וואס זיי פרעגן אז אויב אזוי פארוואס איז נישט געבויט געווארן די בית המקדש און און עס איז דאך געווען אזוי אזא ליכטיגקייט אויף די וועלט און עס איז געווען אזא דור זענען זיי געווען ראוי פארוואס איז נישט געבויט געווארן די בית המקדש? עס איז דא דא א א א געוואלדיגע הבנה, א לימוד וואס מיר דארפן זיך לערנען, אז ס'איז דא אין יסוד עבודה שטייט דער יסוד, און מ'קען עס זען במשך די דורות זייער אסאך. די יסוד גייט אזוי, דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט אז די וועלט, די עולם הגשמי, זאל זיין א מהלך אז די ס'איז דא א מציאות אז ס'זאל זיין השראת השכינה דא אויף די וועלט זאל זיין השראת השכינה, און אזוי האלט זיך די וועלט, ווען נישט וואלט די וועלט בטל ומבוטל געווארן. און די אופן וואס דער אייבערשטער מאכט אז אין די וועלט זאל זיין השראת השכינה, איז דא אין עולם, שנה און נפש, אויף אלע אופנים. די סדר פון זמן הבית איז געווען א מקום, ס'איז דא ירושלים בתפארתה, ירושלים בבנינה, ס'איז דא בית המקדש, און ס'איז דא א מזבח, א קודש הקדשים, א כרובים, ס'איז דא א מורא'דיגע השראת השכינה. דער בית המקדש האט געמאכט אז נישט נאר אין מקום איז דא אזא שטארקע דביקות, אזא השראת השכינה, נאר אין זמן האט די בית המקדש געמאכט אז די זמנים זאלן זיין ראוי אויף א מורא'דיגע מורא'דיגע השראת השכינה, ווייל די מועדים האבן געהאט א אנדערע דערהער, א אנדערע ליכטיגקייט ווען ס'איז געווען א בית המקדש, ווייל מ'האט מקריב געווען מוספים אין די מועדים, מ'האט עולה רגל געווען, די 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 עולה רגל זיין במועד איז נישט נאר געווען אז מ'איז געקומען צו דעם מקום, נאר מ'איז געקומען אין א זמן וואס אין דעם זמן איז איז ראוי אז אידן קענען דעמאלטס זוכה זיין צו א מורא'דיגע מורא'דיגע השראת השכינה. איז די זמן איז א כלי אז דער אייבערשטער זאל שורה זיין אויף די וועלט מיט א געוואלדיגע התגלות. דער מקום וואס איז געווארן מיוחד וואס איז אויסגעקליבן געווארן איז א מקום וואס איז מיוחד אז דארטן קען זיין א מורא'דיגע התגלות. ס'הייסט אז אויף די וועלט איז נישט גענוג אז ס'זאל זיין מלא כל הארץ כבודו לית אתר פנוי מיניה, נאר דער אייבערשטער וויל אז אויף די וועלט זאל זיין א התגלות השכינה, ס'זאל זיין א פלאץ וואס ס'איז אויף א מורא'דיגע אפענע אפענע מצב, אזוי האט דער אייבערשטער געוואלט, און דאס איז דער דאס האלט די בריאה, דער אייבערשטער דאס איז די פלאן פון די בריאה, ווען ס'איז בטל געווארן די ווען ס'איז בטל געווארן די בית די מקום, וואס הייסט ס'איז בטל? ס'איז געווארן א חורבן הבית, און דאס האט געמאכט אז נישט נאר כלפי די חלק פון מקום איז נישט דארטן דא קיין התגלות השכינה, דער פלאץ איז יעצט שועלים הלכו בו, ס'איז נישט דא קיין התגלות השכינה יעצט, איז די חלק הזמן איז אויך נישט די זעלבע, א יום טוב איז נישט די זעלבע, דער יום טוב איז געווען א יום טוב וואס דארטן האט מען געקענט יראה יראה, מען האט זיך געטראפן מיט די רבונו של עולם, מען האט געברענגט א עולת ראיה ווייל מען טרעפט זיך, יום טוב האט שוין נישט, ס'איז שוין נישט די זעלבע, אזוי ווי עס קומט אויס אז די כלים פון מקום און די כלים פון זמן ברענגען שוין נישט דער התגלות השכינה וואס די וועלט דארף האבן. וואס גייט זיין מיט דער וועלט? וויאזוי גייט זיך דער וועלט האלטן? מען קען נישט לעבן דא אז ס'זאל זיין א חושך און ס'זאל בלייבן חושך. די מציאות הבריאה דארף האבן דער מציאות אז ס'זאל זיין התגלות. איז דא א כלל, א מורא'דיגע כלל, אז ווען אזא זאך פאסירט,. איז דער התגלות קומט, ס'מוז קומען, און ס'קומט אויף א אנדערע אופן. וואס הייסט ס'קומט אויף א אנדערע אופן? אז ס'קומט נישט אין עולם און ס'איז נישט דא אין שנה, איז דא אין נפש. דער אור פון ר' שמעון, די בחינה אז ס'זאל זיין א צדיק, וואס ס'איז דא אזא מין השראת השכינה אויף דעם צדיק, אז ווער עס איז לעבן דעם צדיק, ווער עס האט א שייכות צו דעם צדיק, זעט אפן התגלות השכינה מיט א מיט א מורא'דיגע גילוי, האט האט פאסירט דייקא גלייך נאך די חורבן, וואו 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 גייט די התגלות השכינה זיין? ס'איז נישט דא אין מקום, ס'איז נישט דא אין זמן, קלאפט עס אויס אין נפש, און דעמאלטס האט עס געברענגט דער גרויסע אור. און דער דער זמן פון גלות וואס מיר האבן דאס נישט אין מקום און אין שנה אויף אויף גענוג שטארק, האט מען עס שטערקער אין דעם חלק הנפש. דער יסוד איז א יסוד וואס עס שטייט און נאך צדיקים ברענגען עס בכלל אז מען זעט די פריערדיגע דורות, ס'איז אינטערעסאנט עס אויפמערקן עס באמערקן און עס אויסנוצן, די פריערדיגע דורות זענען געווען אזעלכע נשמות וואס זענען געווען אסאך, מען האט געזען דארטן. אסאך אסאך א העכערע מדריגה, די צדיקים געווען אסאך אסאך א גרעסערע התגלות השכינה, און ס'איז געווען סיי אין קענען כל התורה כולה, אלעס, כ'מיין אויף די פארנעם פון די פריערדיגע דורות, די דביקות מיט די מיט די התפשטות הגשמיות אויף די פארנעם פון די פריערדיגע דורות, שפעטער מיר האבן עס פארלוירן, אויב מ'וואלט גענומען למשל נאך די שואה, האט זיך געגעבן אזא א שינוי, א דראסטישע שינוי אין דעם ענין, אבער וואס איז געווארן איז, אזוי האבן צדיקים מסביר געווען, וואס איז געווארן איז, אז עס האט זיך אויסגעשפרייט אז ס'איז דא אסאך אסאך מער ערליכע אידן, אסאך אסאך מער, ס'דארף ערגעץ גיין, ס'איז נישט דא באיכות, איז דאס דא בכמות, און ס'איז נישט געווען בכמות אויף אזא פארנעם פארדעם, ס'איז נישט געווען בכמות, ס'איז דא אזא מין יסוד אז ס'דארף ערגעץ גיין. אזוי דארף מען, די השראת השכינה, די התגלות השכינה, דארף ווייטער ממשיך זיין זיין אויף די וועלט, און כל ה כל הרוצה ליטול, כ'מיין ווער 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 עס פאר דעם שטייט פון רבי חיים וויטאל דער יסוד, רבי חיים וויטאל אז אין היינטיגע דורות קען דער פשוט'ער איד צוקומען א זאך וואס אמאליגע דורות האט מען געדארפט ארבעטן אסאך אסאך שווערער, אסאך שווערער האט מען געדארפט ארבעטן, פארוואס? ווייל ס'איז דא, אלעס איז דא. דביקות מיט מיט מדריגות מיט זאכן אלעס איז דא, אויב ס'איז נישט אויב ס'איז נישט דא ווער זאל עס נעמען, איז ווער עס ווער עס וועט זיך נאר אריין לייגן וועט עס באקומען, אבער צוריק צו דעם יסוד מיט דעם די זמן פון עקבתא דמשיחא איז נישט נאר עקבתא דמשיחא די זמן פון גלות נאך חורבן בית שני איז געקומען א נייע מהלך ווי אזוי דער מענטש קען טרעפן דער התגלות השכינה אויף די וועלט, בנפש איז דאס דא און במקום ובזמן איז דאס ווייניגער. דאס פארענטפערט, דאס איז מסביר זייער שטארק דאס וואס אלע ווייסן, ס'שטייט אין זוהר הקדוש, מאן אדון דרש בי, אז ס'שטייט אין זוהר אז קומען צו רבי שמעון איז א בחינה פון עולה רגל זיין, שטייט בפירוש, ארויף גיין פאר דעם איז געווען חסידים וואס מ'האט עס געטון אויף אזא סארט אופן, אנדערע זענען געגאנגען צו דריי מאל א יאר, אז מ'זאל מקיים זיין דריי מאל א יאר, מיט נאך אופנים, לינה, אסאך. עלטערע פארצייטישע חסידים האבן האבן געזוכט צו מקיים זיין פרטי דינים פון עולה רגל זיין דארטן ביי ר' שמעון, ווייל אזוי שטייט אין זוהר הקדוש אז ארויף גיין צו ר' שמעון איז א בחינה פון עולה רגל זיין, ווייל אויב מען פארשטייט דער ווארט איז עס געבט א פשוטע הסבר, און לאמיר רעדן אויף אונזער אויף אונזער שפראך, ווייל יעדער מענטש דארף האבן פאר זיין עבודת השם, ס'איז זייער וויכטיג פאר זיין עבודת השם אז ער זאל אויך טרעפן התגלות השכינה. ער דארף עס האבן פאר זיין נשמה, ס'וואשט אים אויס די נשמה, א' אז ער האט אזא בהירות, ער זעט אפענע זאכן, צווייטנס ס'וואשט אויס פון עוונות, ס'וואשט אפ די נישט גוטע זאכן וואס זענען דא, א מענטש איז געקומען אין בית המקדש איז ער אהיים געגאנגען א ריינער מענטש, ער האט געלאזט אלע פעקעלעך דארטן, מקריב געווען א חטאת, און חוץ פון זיין חטאת זיינע, די תמיד של שחר האט מכפר געווען אויף עבירות פון ביינאכט, די תמיד של בין הערביים אויף עבירות פון בייטאג, ס'איז געמאכט סדר פון די מענטשן, א מענטש קען נישט ארום גיין און מיטשלעפן אלע פעקלעך, ס'גייט נישט אזוי, ס'ווערט אנגעקלעפט אויף די מענטשן זאכן, און מ'דארף זיך גוט רייניגן און גאנגען ווייטער, דאס העלפט א מענטשן ער זאל קענען זיך מתקדם זיין אין לעבן, און דאס עולה רגל זיין טוט אויף דער זאך, און גיין צו ר' שמעון, זיך מקשר זיין צו ר' שמעון האט אין זיך דער געוואלדיגע כח אז ס'קען ברענגען אז דער מענטש האט זיך געטראפן מיט דעם ענין פון התגלות השכינה, האט זיך געטראפן מיט דעם ענין פון עולה רגל זיין. יעצט, ס'איז אבער מסביר מער בהרחבה ווען א מענטש פארשטייט אז דער תקופה וואס איז נישט דא קיין בית המקדש, דארף דער מענטש אנקומען. אז זאל האבן א שייכות צו צדיקים מער ווי בעבר, מער ווי ווי ס'איז געווען די אנדערע תקופה, דער התגלות אז א מענטש דארף האבן א שייכות צו ערליכע אידן, התקשרות לצדיקים, גיין און פארן א נסיעה צו צדיקים, דער זאך איז א זאך וואס איז נתגלה געווארן דער סארט עבודת השם שפעטער, איך מיין בזמן הבעל שם טוב איז עס מער ארויסגעקומען אויף א מציאות, אבער פארדעם זעט מען עס נישט מיט דעם צורה, ווייל ווען ס'איז דא א שנה ווען ס'איז דא, ווען האסט עס אין זמן, דו האסט עס, האט עס געהאט, האט מען עס געטון אויף יענעם סארט אופן, אזוי אזוי האט מען עס מקיים געווען. א איד פאר זיין עבודת השם דארף אלע האבן אלע תרי"ג מצוות, דארף האבן אלע תרי"ג מצוות, אז נישט פעלט עס פון דעם פון דעם מהות פון דעם מענטשן. אז דו האסט נישט עולה רגל זיין, דארפסטו האבן דער דער זאך, דו מוזט טרעפן א חלק פון דיין עבודת השם וואו דו לאזט אלעס אפ, און דארטן טוסטו וואס מען האט געטון אין בית המקדש, דאס דארף דער מענטש כאפן. קוק אריין וואס א איד האט געוואלט אויפטון אין בית המקדש, און דאס זאלסטו טון אויף אזא סארט אופן. דער דער אור פון ר' שמעון האט אונז געברענגט דער דער געוואלדיגע אור. לאמיר גיין מיט נאך א טראט אין דעם ענין אויף פארשטיין דער נקודה, ווען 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 ס'דא דער מושג אז א איד גייט צו א צדיק, איז דא אפאר זאכן אין דעם ענין. איין חלק פון דער זאך ווען א איד גייט צו א צדיק, איז א מושג, א מענטש האט א מורה דרך, א מענטש האט, ער וויל זיך אויסלערנען זאכן אין עבודת השם, ער דארף הערן חיזוק, חיזוק אין עשה טוב, חיזוק אין סור מרע, חיזוק אין הבנה פון א שבת פון א יום טוב, שפעטער דא האסטו אסאך זאכן, זיין מיט נאך אידן, זיין צוזאמען טון א מצוה, אזוי ווי די מאור ושמש ברענגט די זאכן, דא יענע חלק. האסט דא די אנדערע חלק מעבר לזה, חוץ פון דעם, ווייל דאס איז די התגלות השכינה וואס איז דארטן דא. א מענטש דארף טרעפן מצבים וואו ער גיט א גיי אריין אין א אין א מצב וואס דארטן זעט ער די אייבערשטער אסאך מער ווי אויף זיין יום יומית'דיגע לעבן. וואס הייסט מען זעט? מיר האבן דאך נישט די אויגן צו קענען באמת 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 זען. איז אויף אונזער שפראך איז דאס הרגשה. א מענטש שפירט זיך אסאך אסאך מער רוחניות'דיג, לאמיר רעדן אויף אונזער שפראך, ס'דא א חלק פון די סדר השנה פון א מענטש, וואס א מענטש דארף אפלאזן זיין סדר היום, און ער דארף גיין אדער דאס צו א מקום, אדער דאס צו א מצב, וואס ווען ער געפינט זיך אין דעם מצב, איז עס אזוי דערהויבן דארטן, ס'איז אזוי דערהויבן, אז ער שפירט זיין נשמה אסאך אסאך מער. ער שפירט זיין נשמה אסאך מער. ווען א, אזוי ווי זמן קען דאס ברענגען, א הרהור תשובה פון א יום כיפור קען עס ברענגען, איז ווען א מענטש גייט צו א צדיק, און ער ווייסט דאס איז א אמת'ע ערליכע איד וואס ער גייט דארטן, איז פשט איז ער שפירט זיך זייער זייער, ער שפירט זיין נשמה מער. איין, ס'איז אזוי ווי מדליק מנר לנר, ער דארף נישט אפילו רעדן, דער נשמה צינדט אן אז זיין, ער זאל שפירן זיין נשמה, וויל ער, איז ער משתוקק לטוב. איז ער משתוקק לטוב, ער דארף עס האבן, דאס איז דאס איז די יראה יראה, ס'צינדט אן, יעצט זאגט מען פאר די מענטשן, בסדר, יעצט גיי ארבעט מיט דעם, יעצט גיי טו מיט דעם, אבער ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א אור פאר זיין נשמה, ס'איז מחיה מתים זיין נשמה, און פאר דעם האט מען געוואוסט, די בעל שם טוב וואס האט עס באארבעט די יסוד שפעטער, האט געוואוסט אז ס'דארף נישט זיין בדווקא אז דער צדיק האט אים אויפגענומען, האט אים געגעבן דעם ווארעמען שלום עליכם, האט אים מורא'דיג מורא'דיג מחזק געווען, האט אים מיט אים געשמייכלט און געזאגט די קומענדיגע מאל זאלסט קומען צו מיר, פששש, מורא'דיג, ס'האט נישט געמוזט, דאס איז, דאס איז פון די אנדערע זאך, דאס קען מאכן אנדערע, דאס איז א זייער וויכטיגע זאך, אבער ס'איז א אנדערע, ס'איז נאך א נושא, דער נושא פון עולה רגל זיין, דער נושא איז, איז קיינער נישט געקומען דארט און ס'איז נישט געווען קיין צוות פון סדרנים פון כהנא, אפשר יא, אבער דאס איז נישט געווען די זאך, פון כהנא וואס האבן אויפגענומען די מענטשן, קום, האסט שוין האסט שוין וואו צו זיצן? קום, אפשר קען איך ברענגען א גלאז טיי? דאס איז די מענטשן פון ארום און ארום. דער, ס'איז דא אבער א אנדערע זאך, דו ביסט נישט געקומען אויף דעם, נישט אויף דעם ביסטו געקומען, ביסט געקומען אז ס'איז דא א א מצב, א זמן, א מקום, א וואס איך גיי אריין דארטן, איך שפיר זיך דערהויבן, ווייל דארטן איז א דערהויבענע פלאץ. דארטן איז דא השראת השכינה, דא איז א הערליכע מקום, ווען ווען קומען זיך צוזאם אידן ווען ס'איז א יום טוב און ס'איז דארטן דא א צדיק, ס'ברענגט א הרהור תשובה אויף מענטשן, ס'ברענגט א הרהור תשובה, ס'ברענגט א השתוקקות לקדושה, פארוואס? ווייל דו ביסט געגאנגען צו א מקום וואס דארטן איז דא א גרעסערע התגלות השכינה. צדיקים האבן גערעדט וועגן מירון, האבן זיי גערעדט, די בני יששכר זאגט נתאמת לי מאנשי, מענטשן וואס זענען געווען דארטן, ס'איז מיר נתאמת כאילו איך האב עס מאמת געווען, אז די שמחה וואס איז דא אין מירון איז למעלה מדרך הטבע, א באוואוסטע לשון וואס בני יששכר האט געשריבן, אז די שמחה אין מירון איז למעלה מדרך הטבע, ס'איז דא א טייטש צו דעם, די טייטש צו דעם איז, אז ס'איז דא א שמחה וואס הייסט. קום לאמיר זיין פרייליך. ס'איז דא א מענטש ער שפירט זייער זייער דערהויבן. קענסט נישט מסביר זיין. פארוואס פארוואס ס'איז דא א הסבר צו זאכן וואס מ'קען נישט מסביר זיין אויך. די הסבר צו דעם איז, ווייל א פלאץ וואס איז א מקום קדוש, און א מענטש קומט מיט די ריכטיגע צוגאנג, ער וויל, ער ווייסט אז ער דארף האבן פאר זיין נשמה אז ער זאל גיין, אפילו עס איז שווער, עס איז דא טירדות, עס איז דא שעות ארוכות, עס איז דא פראבלעמען, אבער ער דארף גיין צו א פלאץ וואס איז זייער הייליגע פלאץ, און ער קען עס נישט מסביר זיין, עס איז זייער זייער דערהויבן, עס איז מורא'דיג וויכטיג, עס איז למעלה מדרך הטבע, עס איז נישט מיט הסברים, און ברוך השם אידן וואס זענען געווען און געזען די שמחה, עס איז דא, עס איז דא א מורא'דיגע התגלות, א מורא'דיגע מורא'דיגע התגלות פון א שמחה פון למעלה מדרך הטבע, דאס זוכט דער איד, דאס דארף זיין נשמה האבן, און אזוי. אה? יא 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 יא, מ'האט גערעדט פריער, ס'איז דא די גאנצע ענין פון עולה רגל זיין, אוודאי, ס'איז למעלה מדרך הטבע, א מענטש דארף האבן א קלארקייט וואס ער זוכט, פונקטליך וואס זוכסטו, און מ'קען פארטומלט ווערן אלע יארן, נישט נאר דער יאר וואס זאכן זענען שווער. אפילו פריערדיגע יארן, מען הערט פון מענטשן זענען פשוט פארטומלט, אפילו די חלק התפילה, אפילו די חלק התפילה איז נישט געווען די גאנצע, איז נישט געווען די עיקר סיבה וואס איז מען געקומען, קיינמאל נישט געווען, די חלק התפילה איז א דבר נוסף, א מענטש וואס גייט דארטן איז לא יתכן אז ער זאל נישט אויסנוצן אזא הזדמנות, איז דאווענט ער, איז דאווענט ער, אבער מען טאר נישט ווערן פארטומלט. פון זאכן וואס אזוי געווען מענטשן וואס פארלירן זייער השקפה ווייל לאו דווקא זיי האבן געהאט פון וואו צו נעמען די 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 וואס איז געווען אלע יארן וואס איז געווען אלע יארן איז געווען מען געקומען זיך פרייען בהילולא דרשב"י פארטיג דאס איז מען געקומען און זיך פרייען בהילולא דרשב"י האט נישט געהאט צו טון מיט זאכן ארום און ארום ס'האט נישט געהאט צו טון מיט צו מען פרייט זיך אזוי ווי די פריערדיגע יאר צו מען פרייט זיך נישט אזוי ווי די פריערדיגע יאר צו די רמקול איז פון דארט צו די רמקול פון דארט אזעלכע ניגונים ווער נישט פארטומלט פארליר נישט דיין ל"ג בעומר פארליר עס נישט. אה? יא יא, מ'איז געגאנגען צו דער מקום, אוודאי, מ'איז געגאנגען, אזוי געווען, די אריז"ל, מ'איז געגאנגען, מ'איז געגאנגען צו דער מקום, מ'איז געגאנגען צו ר' שמעון, מ'דארף האבן א וועג וויאזוי מ'איז זיך מקשר צו ר' שמעון, חוץ מענטשן וואס האבן, וואס וואס זענען נישט געווען דא, די צדיקים וואס זענען געווען אין די אלע תלמידים, יא, אין אוקריינע, און דאס, זיי האבן זיך געפרייט, מ'דארף זיך מקשר זיין מיט ר' שמעון, אז מ'לאזט אפ זיך און מ'גייט צו ר' שמעון, נעם די רבי ר' ברוכ'ל. ס'איז געווען יעדער מ'האט געזוכט וואו, איך מיין הא? קרוקע צו די רמ"א, יא, הא? די תפארת שלמה האט געהאט א גרויסע עבודה פון פארן צו רבי ר' מיילעך, יא. איך געדענק נישט אז ער האט געמאכט ל"ג בעומר, ער האט אוועקגעשטעלט דעם פארן צו רבי ר' מיילעך, אבער ס'איז געווען אין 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 נאך מקומות וואס מ'איז געפארן ל"ג בעומר זיין וואו מ'האט נישט געקענט, אבער דער רבי ר' ברוך וואס איז ידוע, דער רבי ר' ברוך האט געמאכט א סיום אויף זוהר, סתם לערן די מעשה, געמאכט א סיום אויף זוהר יעדע ל"ג בעומר, און ער האט געהאלטן דעם זוהר אין האנט, און ער האט געטאנצט מיט אפאר שעה בדביקות מיט דעם זוהר הקדוש, און. ער האט געטאנצט בדביקות נוראה מיט ר' שמעון, ער האט געטאנצט, ער האט געמאכט א סיום, עס איז געווען אזא מין שמחה, שפעטער האט ער געזאגט, ר' שמעון דו קענסט מיר און איך קען דיר, דאס אזא דביקות האט האט ער געהאט מיט ר' שמעון, ס'איז א ס'איז אזא טיפע קשר וואס ער האט געהאט מיט ר' שמעון, דאס דארף מען באזונדער ארום רעדן, ווי אזוי מען קען זיך פרייען מיט ר' שמעון מיטן זוהר הקדוש, ווער ס'לערנט זוהר האט נישט דארף נישט קיין שום הסבר צו אזא מעשה פון רבי ר' ברוכ'ל, מען ווערט אזוי מקושר מיט ר' שמעון אז אז מען פרייט זיך מיט אים, אבער דער די מנהג וואס איז געווען פון פון אריז"ל מיט די תלמידי ארי וואס האבן איינגעפירט דעם מהלך פון גיין זיך קלעטערן און גיין צו ר' שמעון, אזוי גייט מען צו ר' שמעון, דער מקום איז זייער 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 א הייליגע פלאץ, איז זייער זייער א הייליגע פלאץ ווייל ר' שמעון איז דארטן דארטן, לאמיר זאגן וואס דו האסט געזאגט פריער, דער מקום איז נתקדש געווארן על ידי די נפש, יא, ס'איז, אמת איז אפילו אן דעם, ווייל די מיט איז דאך געגאנגען צו דעם פלאץ, ווייל דער פלאץ איז איז זייער זייער א הייליגע פלאץ, איז אפילו נאך פאר דעם איז געווען א מקום קדוש, אבער דער מענטש גייט און ער ווייסט אזוי, איך דארף אלץ אפלאזן און גיין צו א פלאץ דא איז התגלות השכינה. און התגלות השכינה איז איז וואס מער פנימיות'דיג א מענטש איז, דאס פנימיות'דיג א מענטש איז מיינט נישט בדווקא אז ער איז א פנימיות'דיגע מענטש אלעמאל, וואס מער לייגט זיך אריין ביי אים, דארף ער זיך שטארק שטארק פרייען מיט ר' שמעון, ער פרייט זיך זייער שטארק בהילולא דרשב"י, מ'האט נישט גערעדט יעצט ביי דעם שטיקל וואס איז דאס דער שמחה פון הילולא דרשב"י, אבער דער חלק אז ער גייט זיין און און שמח זיין. ביי דער פלאץ וואס איז דא התגלות השכינה, אזוי ווי עולי רגל זיין, עולי רגל זענען געגאנגען צוזאמען מיט א ושמחת, זענען געגאנגען צוזאמען מיט ושמחת, די פלאץ פון די בית המקדש איז געווען א פלאץ וואס וואס איז געווען קבלת התפילות דארטן, ס'איז געווען א קבלת התפילות, שלמה המלך האט געזאגט אז אפילו א גוי וואס וואס ער גייט קומען דא זאל נתקבל ווערן זיינע תפילות, מען האט געדאווענט דארטן, אבער מען איז געקומען עולה רגל זיין, מען איז געקומען זיך פרייען מיט די רבונו של עולם, א איד גייט צו ר' שמעון ווייל אזוי קען ער זיך פרייען מיט די רבונו של עולם. ווען א איד פרייט זיך מיט די זוהר הקדוש, פרייט ער זיך מיט די הסברים אויף די תורה און מצוות, וואס וואס איז מעורר ביי אים אזא שייכות, אזא שטארקע קשר צו די רבונו של עולם. דאס איז וואס זיין, איז א מענטש קומט זיך פרייען מיט די רבונו של עולם, דאס איז וואס ער, וואס, און א מענטש דארף עס האבן. יעדע נשמה דארף האבן א זמן וואס ער קומט און ער פרייט זיך מיט די רבונו של עולם. ס'איז אמת, ס'איז אמת אז ס'איז דא אלעמאל דאס דא, און לג בעומר האט דער זמן א מורא'דיגע סגולה, א מורא'דיגע, דער זמן איז א כלי וואס העלפט עס צו, ווייל ביומא דהילולא איז א זמן וואס דער נפש ווערט מער נתגלה, קען מען זיך מער מקשר זיין מיט ר' שמעון, אבער אוודאי קען מען עס טון א גאנץ יאר אויך, און אזוי איז טאקע געווען, אזוי האט מען אלע יארן געטון. Adonai, Adonai,